Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia DTC TV channel-ona, indakemba dingtangmancha da·alde ian ge·sa YouTube-o ge·sa viral video dongamo, ge·sa viral ong·enga. Jekon agande tol·e viral ka·engamo. Je uan Banggalko angni dokgipani gimino tol·e mane viral ka·engamo, angko FIR ka·jokna, maibao Assamo, Goalparao ine aganengamo. Indakemna nok ge·sa maikai angen thumbnail-ba donengamo. Ua Miss Wanted ma, maidake donachim, nina gualengaha, namadake olatengaha, gisik ra·atengaha. Miss Wanted ma, Diswanted ine seamo. Indakemna na·simang ma·sina gita man·gen. Uano thumbnail mo, iara fake-sa ne mo, fake-sa uade, ua news-de fake-sa, indakembanade angko thanana inform ka·jok, FIR ka·jok, bas anga bebe ra·a mo, bebe ra·a, indakembana anga diswanted, angko wanted ine sejok mo, anga wanted, beben mo, wanted ong·jok. Indakembana angko uano diswanted ine segipara da·ode business-ni lekka mo, business-ni lekka, uko newspaper tarijok mo. Acha, upas ong·jok. Chung seng·en photo-kode edit ka·jok mo, edit ka·jok. Indakani gisepo business inggipani ultasa angni photo, name nibo ua thumbnail-ko mo, name nibo ultasa ua photo-de mo, ua photo ultasa, indakembana aro chapa ka·jok ka·jok, bas ong·jok mo. Chapa ka·a dakode ua paper-o gimik paper-o angni photo dongna nangaba mo. Uni gimin ma, bisni maba, newspaper chapa ka·gipan jak neng·e mingbana photo chapa ka·na gualjokma, ani kun ma·sijok mo. Aro ua newspaper-koba maibana, da·o gita nige, Goalpara district-nasan tariakon mo, an·chingni Meghalaya-nade dongjakon. Aro Assam-noba Assam gimik packet mo, Guwahati ba gimikkon dongna krachimo aro da·o gita Meghalaya-na ong·ode Shillong gimik ka·jokon chim. Aro un baksana je mandean da·o viral ka·engachim mo, iko fake news tariachim. Biasan man·aia, da·o jikon agande an·chingni Hub News aro uchi Bikram maiba Sangma, Bikram Chisim mo, jikon aganode, bisong, aro da·o gita ua maibarang Tengsu Koksi dakgiparang, Hello TV dakgiparang, bisong news agangipa, dal·dalgipa news agangipan man·ja. Ia alamala 10,000 subscriber ong·gipa. Bia iko man·chenga, bian news channel dal·chenga mo. Indigimin anga bimingkode mingatjawa ne, bimingkode mingatjawa. Maina bia an·tangko seng·nikenga, seng·nikengbana, jikon aganode ango 1,00,000 subscriber donga mo. Ua 1,00,000 subscriber-oniko member man·angchina, biko biming mingjokode, biko manderang subscribe nigenba mo angni member-rang. Unode bini member automatic re·anggen. Ua nirike bia gimik mandekon chikribakenga. Angkosan ong·ja, an·chingni mingsingbegipa nogiparangoni ching·rimomin, bikoba bia nirike aba botrakjok, maina uno anga agata ching·rimominko na·a video tarinabe, na·a reply ka·ongode, nang·ni member-rang bichini anggen gipasa bide, an·tangni channel-ko promote ka·nasan dakenga nimina. Iarangara namaba ong·ja. Aro indigipa, ua nirike mingbana Flolinako bia di troll ka·jok. Uming uming chikribakaikode, chikribakbok an·ching maini anong, achak ine mo. Achakrangsa mangsaming chikrikani ja·mano, manggipin achakmingba chikrikaba mo. Ia type-o daka. Uni gimin, jeba ong·bo, angade kunini gimin da·ode iba joa. Indiba, da·o, angko FIR ka·jok ka·jok ine animo. FIR ka·a aro CC camera donga ine animo. CC-ra camera donga ong·ode, namabata. Ne, namabata ripengrang. Maina anga mo, anga ua mandeko maike dokachim, maini gimin dokachim, aro jikon aganode, ua mandera mairake jechakachim, aro anga biko tanarangchiba rimachim mo, Tikrikilla tanachi, ua angni rimgipa gimikkon nikgen mo, uno angni dokgipa CC camera dongode. Uni gimin, angade ku·sikchisa ma·ni soko cha·e mingbana dal·baa. Gingtingchi soko cha·e ming dal·bajane. Uni gimin, je mandean angko ong·ja dake troll ka·engachim mo, simsakbo. Uni gimin, angade ma·ni soko ku·sikchi cha·bae mingna dal·bagipa mandesa, gingtingchi cha·bagipa ong·ja. Uni gimin na·songsa gingtingchi sok cha·e mingna ma·ni soko cha·e mingbana, ia indi dake fake news-rangko tarienga, o photo-rangko bikpil mo. Uni gimin, poraie dal·ani kri indita, baritana poraie dal·a gutan taningrang abajakon mo. Indiba an·ching gita poraie skie donggijagipa mande indike struggle ka·tingtinggipa dimakara bilongen dingtanggrika. Sangsa agare ade. Mo, ia kekno ate ande. Uni gimin, baritana poraie donga gutan jara ong·akon, jari ong·akon, mo. Bia, Poraie dongengamin dagija aro jari ong·anigipa anga gimikko aganjaenga. Indiba ia mandekosa aganengane, ia mandekosa aganenga. Da·o gita indake fake news tarigipa mandekosa aganengane. Uni gimin ong·jake chanchinabe ripengrang. Uni gimin mandeko saksa sakgipinko indake dan·ba hala, dan·ba hala. Aro nang·ni maibana mahari ma·drang dongjana, chingari mahari ma·drang dongja ine chanchinabe mo, chingari donga. Uni gimin nang·ni taningri ong·ana, chingko taningri ine chanchinabe. Uni gimin da·alo anga ia video-ko tarijachim. Indiba bang·a manderang an·chingna sing·atengjok. Ia case-ara ia FIR ka·angipa ong·bebeama ine angna ka·dongjajok mo. Uni gimin ripengrang, agantenga. Cool ong·e ronga bone, cool. I am cool, ne. Angade ekdom cool ong·e rongenga, da·o nibo krirangko chijeng bitbit mo. Uni gimin tension ong·nabe, ida normal case-sa. Uni gimin case ka·bebeba mai mo. Angade nama angnade, bilongen nambate nika angade case ka·angkon. FIR ka·angkon nambate nika, maina sawa kakket aro sawa bol·gipa ma·sigen mo. Uni gimin simsakbo, ia fake news tarigipa. Na·a ja·mano nang·na mai ong·gen, na·a ma·sijaenga mo. Uni gimin na·asan thanani manderangming link donga ine ong·ja, angaba donga, ne? Angaba donga. Uni gimin hairan angko chanchinaba donga ia nok bera wa·sira dongani gimin. Angko kangal ine chanchinaba donga mo. Kangal ong·oba an·tangna dongesa kangal ong·a ne. Uni gimin angkode agrepile challenge ka·nabe, habiji daknabe. Uni gimin nang·na an·tangna simsakbo, na·a an·tangni nang·ni life donga. Uni gimin simsakbo. Angkode nitke kajian ra·banabe. Aro anga ia video-ko upload ka·jachim, knalon anga angni commission video-ko full video watani donga mo. Indiba angko da·o manderang didiani giminsa, na·a video reply on·atbo inani giminsa on·atenga. Angni subscriber-rangna, angni views-rangna ka·saesa, angni audience-rangna ka·saesa anga bisongni mol·molani giminsa ia video-ko tariatengane. Uni gimin da·alni video-de iasan ong·aigen, sakantikon mitela. Bye bye.